Helo a chroeso i bodlediad rygbi Cymru, dy fi Carwyn Harris a fel arfer Carwyn Evans. Carwyn, fi'n gweud fel arfer nawr, old hat yw hwn i ti nawr ddod o mlaen ar y pod. Odi, mae'n twmlo fel bod fi'n rhan o'r furniture nawr. Mae'n neis gael mynd unwaith to. Wrth gwrs, mae wedi bod yn benwthnos bwysig yn y calendar o ran rhanbarthau a'r clybiau yng Nghymru, ond dal tipyn i chwarae am bod y tymor felly y gobeithion o gyrraedd y brig neu'r gemau'r gyfle, felly dim y brig, gemau'r gyfle wedi yn ffodus diflannu erbyn hyn. Ie, wrth gwrs, llawer o gemau dros y penwythnos. Y gêm fawr mewn ffordd. Well i ni ddechrau do fe, oherwydd wnaethon ni mynd yn fawr yn dyfod Gareth Potter yn ddod ymlaen y wythnos diwetha yn sôn amdano y gemau. Um, Be nes ti o'r ffainal? Nes ti gael cyfle i weld e neu na? A fi wedi gwylio fe fel rhywbeth o uchelbwyntiau fel dim yn fyw, achos oedd y clash wrth gwrs gyda gêm y Scarlett, ond gêm tin, gêm ddim lot yn ddi, a mewn ffordd oedd e'n adlewyrchiad o fel mae'r ddoi dîm wedi bod nec a nec trwy'r tymor, oedd yn byd i wahanu nhw, a oedd hi wastad i fod yn gêm din agos. Oedd e'n berfformiad amddiffynol iawn da Llanmddyfri, o'n i'n meddwl o'n nhw yn ei erbyn ni yn amddiffyn ar llinell am gyfnodau a dangos y gallu gadw tîm da Casnewydd mas. Mae'n mae'n mynd i fod yn ddiddorol nawr, wrth gwrs, gyda'r EDC blwyddyn nesaf, os fydd falle fwy o dîmoedd yn medru cael gap na rhwng Llanmddyfri a Casnewydd, neu a fydden nhw yn dominyddu'r gyngred newydd. Ie, bydd yn ddiddorol iawn. O'n i'n syni braidd, oherwydd oedd doi dîm wedi gweud bod nhw'n mynd i mynd mas yna o chwarae, a oedd y hael y tywynnu, dim esgus dy neb, a mae'n diweddu lan 14.7, ond ia, oedd e ddim yn gêm ffôl, a fi'n credu, fel ti'n gweud, gêm oedd yn dangos taw dwy dîm gorau'r gyngred oedd hwnna, yn mynd ben yn erbyn ei gilydd. Llanmddyfri yn fuddigol, yn cwblhau'r, wel, dwbl neu'r treble mewn ffordd maen nhw'n licio gael fe, oherwydd o'n nhw ar ben y gyngred hefyd, ond llawn clod yn nhw, chwarae teg a llawn hydd i'r fuddugoliaeth na. Gewn ni weld beth sy'n digwydd blwyddyn nesaf yn yr EDC. Newyddion ynglyn â'r EDC, fi'n gwybod bod am beth beth mynd i ddod mas yn y dyddiau nesaf. Ond cyn hynny, y newyddion fawr o ran Caerdydd yw bod Dan Fish yw hyfforddwr newydd Caerdydd. Fi'n gwybod cerddalwyr y Caerdydd yn falch iawn o hynny. Dan Fish, Carwyn, ti'n falle gweld e o ochr arall y ffens. So, fel ti'n gweld e fel chwaraewr a nawr wrth gwrs yn mynd mewn i gyrfa'n hyfforddi. Oedd e'n chwaraewr oedd wastad yn rhoi i orau mewn Cris Caerdydd. A dde hefyd yn un o'r rheina o ti'n gallu dibynnu arno bod oedd eisiau maswr, cefnwr, prop, ble bynnag oedd eisiau llanw twll o Dan Fish yn fod o'n neud ei Gaerdydd. A fi'n credu bach iawn o fel chwaraewyr sydd fel one-man club, bod ti'n gweld lot fwy o fe nôl falle 70au, 80au, 90au, ond dim lot ti'n gweld yn y gêm proffesiynol, a fi'n credu mae'r ffaith bod e nawr yn mynd mewn i hyfforddi dy Gaerdydd, mwy na lain, cwblhau'r cilch na, just o fod yn mae Gaerdydd yw i fywyd e mewn rygbi de. Ond mae hefyd yn braf i weld bod hyfforddwr ifanc o Gymru yn cael cyfle ar yr ail lefel uchan yng Nghymru mewn ffordd. A fi'n credu mae'r ffaith bod Gaerdydd yn dangos y ffydd na ynddo fe'n gweud lot amdano fe fel person, fel arweinydd, a gobeithio fyddwn ni'n gweld i sgiliau fe ar y ca hyfforddi yn cael ei trosglwyddo yn y chwaraewyr ar y ca. Ie, gobeithio iawn. Bydd, fi'n siŵr, bydd cyfnodwyr Gaerdydd yn falch iawn i'w weld e. Wrth gwrs, fel Siblo yn gadael, mae wedi cael gyrfa hir dy Caerdydd a llwyddiannau sydd bod yn deg, ond cyfle i raidd i Dan Fish. Ond ie, nôl i Llanmddyfri, oedd e'n, ma fe'n anhygoel i weld bod nhw wedi dod fan hyn. Oedd Gareth Potter yn sôn taw 2000, dre o 2000, ond wrth gwrs, nid mond hynny yw e. Maen nhw wedi cael ei ddalanwad o'r Academy, o'r Scarlett, chwaraewyr fel Max Page gyda blaen, chwaraewyr talentog fel Taylor Davies yn wared dros nhw fyd. Ti'n sôn am Max Page am flwyddyn mae fe wedi cael dar flwyddyn tîm 20 a hefyd allan am ddyfru.
O, yn sicr, oeddi mae wedi syrenu mewn ffordd, ond dwi'n mae fe'n... Oeddi mae'n diddorol, fel ti'n sôn, Llanmddyfri, ti'n gweld fel clwb bach, ond mae'r chwaraewyr yma, maen nhw mewn ffordd, maen nhw'n defnyddio'r academi'n dda iawn i gryfhau i tîm nhw, a fi'n credu maen nhw wedi gwneud yr ffordd iawn a wedi cael y gorau allan o'r chwaraewyr, ond hefyd mae'r chwaraewyr wedi cael platfform i ddatblygu, i ware ar lefel uwch na beth maen nhw'n chwarae felly yn yr academi, ond hefyd chwarae erbyn dynion. Drach maen nhw dim ond yn chwarae erbyn bobl oed eu hunain. Mae'r profiad na o chwarae erbyn rhywun sydd bod yn y gêm am 20 mlynau neu 15 mlynau yn gwybod tricks of the trade a sy'n gwybod fel i chwarae'r gêm yn iawn. So maen nhw wedi... fi'n credu mae'r system yma'n gweithio ar ddwy ffordd. Mae'n wych i'r clybiau achos maen nhw'n cael y talent ifanc gorau sydd ar gael i gyd fynd gyda'r chwaraewyr stan nhw yn y garfan o wythnos i wythnos, ond mae hefyd yn rhoi'r cyfle na i ddatblygu i'r chwaraewyr. A mae Max Page yn y siampl wych o hyn, achos fel ti sôn, gath y tymor da Llanmddyfri, tymor da i'r tîm 20, a nawr mae Dwayne Peel wedi enwi fe yn y garfan ar gyfer y penwthnos. Yn bersonol, ni'n meddwl falle bod nhw'n cadw fe tan tymor nesaf, ond fel ni'n gwybod, mae Scarlett yn dioddau o ambell i anaf, a mae'n gyfle gwych falle i roi cyfle i rywun fel Max Page i ddod oddi ar y fainc. Ie, cyfle eraidd bod Scarlett y triol gorau yn rhanbarthau Cymru yn ôl sôn. Os pobl heb gweld yn yma, mae rhywun wedi rhoi hwnna lan ar drydar. Fi'n credu oedd e rhyw fath o clickbait y fe i drial denu ambell i comment. A mae fe'n llwyddo. Mae fe'n rhwylo ambell i berson mewn. Mae fe'n triol a dalentog, ond sa'n credu bod e triol gorau o rhanbarthau o bell ffordd ar y foment yng Nghanfforus. Ond newn ni sôn am y Scarlett ar y penwythnos. Wel, o'n nhw mewn y frwydr yn dod nhw, 6-3 i fyny, a dde 6-3 am hanner amser, ond oedd y difrod wedi cael ei wneud just cyn hanner amser yn dod. O, yn sicr, ffylineb 2 unigolyn yn costio'r gêm mewn ffordd. I'r Scarlett, fel ti'n gweud, o'n nhw 6-3 fyny yn y gêm, a o'n nhw'n mwy na dal i tir mewn ffordd. Wedyn ti'n cael chwaraewyr profiadol yn Garth Davies a Plumtree jyst yn neud pethau twp. A dyddiau yma, pan mae ti rhywun yn gwylio'r gêm ar gamra mewn lori yn gweithio'r dyfarnwr pan mae rhywbeth yn digwydd, mae fe'n mynd i gael ei weld ar camera, a mae'r chwaraewyr mynd i gael ei disgyblu. Wrth gwrs, lawr i 13 dyn wedyn, Ulster yn dod mas ail hanner, bang, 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 a mae'r Scarlett yr un stori to yn cwrso'r gêm, ond yn gadael hir i hwyr. Oedd na beth eich gwell o'r perfformiad o'n i'n meddwl, ond mewn diwydiant le mae canlyniadau yw'r diwedd y gan, yn dyfa mae'n golled arall yn y llyfrau hanes. O'n i'n meddwl, oedd ambell i berfformiad da fel mae wedi bod, ond o'n i'n meddwl bod Carwyn yn cael un o'r gemau gorau dros y rhanbarth. Fi'n meddwl nôl am ei gêm, wel, ni'r gêm gyfan, ond ei gyfraniad yn erbyn Clermont blwyddyn dytha o ran un o'r berfformiad y gorau. Fi'n credu, ond mae dal y twtra na, o'n i'n meddwl bod un Plumtree mor dwp, oedd un o'r... Fi'n cofio fi'n credu, Steen Camp, y prop i De Affrica. A nath o'n neud rhywbeth debyg, lle oedd e ar y llawr yr ochr rong o'r ruck. A nath sefyll lan a daclo'r mewnwr. A fi'n cofio, oedd e'n erbyn Cymru, a fi'n cofio gweiddi ato fe. Oedd ni mor crap, bod e'n gic-os i Gymru, a fi'n credu gath o Gerny Melin, neu ond gic-os bod e. Ond mae fe'n momentau fel na, ti'n anghofio pwy ti'n cyfnogi, ti'n meddwl, pa mor dwp i ti am wneud hwnna. A oedd e'n siom, oherwydd mae Plumtree wedi bod yn gwella dros yr wythnosau diwetha. O'n i'n rhoi llawn clod iddo fe wythnos diwetha, a mi perfformiad ar ôl dod yn ôl, ond oedd hwnna'n foment. Twp yw'r unig gair fi'n gallu meddwl am i fod yn onest. Neu, unig gair fi'n gallu weid ar yr air. Ond, be yw dyfan di ar beth sydd wedi digwydd i'r Scarlett? Oherwydd, y rhai gemau, maen nhw ddim wedi bod mewn neu o gwbl. Fi'n meddwl nôl i gêm yn erbyn Glasgow, gemau fel yna. A wedyn, gemau eraill, maen nhw wedi bod yn ddo fe hanner amser, wedyn cwmpo bant yr ail hanner.
Yw e diffyg cryfder ar y fainc? Yw e diffyg ffitrwydd? Yw e diffyg arweinyddiaeth? Yw e bach o bopeth, ti'n gwybod? Fi'n credu bod yn gyfuniad o'r pethau yna i gyd mewn ffordd. Mae'n ddiddorol bod nhw wedi... Mae'r strength and conditioning coach sydd wedi bod arno ers 15 mlynedd, fi'n credu nawr, yn gadael ar diwedd y tymor. Um, yn amlwg, mae anafiadau wedi chwarae rhan bwysig, ond dim ond hyn a hyn o weithiau ti'n gallu defnyddio anafiadau fel esgusodion. Mae'r garfan yn ddigon mawr i allu delio gyda anafiadau, oedden ti'n colli'r profiad felly, ond ar diwedd y dydd, mae bob un o chwaraewyr na'n rai proffesiynol. Maen nhw'n cael eu talu i chwarae rygbi. A dyn nhw wedi bod lan i'r safon lenni. Fi'n credu bod... Wel, am y hanner cynta o'r tymor, o'n nhw'n gwybod sydd am ddiffyn. Oedd y floodgate yn agor a nhw'n gadael ceisiau ar ôl ceisiau mewn. Maen nhw wedi gwella, maen nhw wedi teithio lan, ond fi'n credu mae'r tîm ma yn un sy'n un llawn, dim hyder o gwbl dyn nhw. Maen nhw'n edrych fel tîm. Unwaith mae un cais yn mynd yn erbyn nhw, ail gais yn mynd yn erbyn nhw, mae pennau nhw'n cwmpo. A i fi, peth pwysica mae angen i'r tîm y ffordd i wneud dros yr haf yw cael eich chwaraewyr mae fwynhau rygbi eto. Ar hyn o bryd, maen nhw'n edrych fel nhw ar y cana achos maen nhw'n gorfod bod, dim achos maen nhw eisiau bod. A tan bod yr hwyl na'n dod nôl mewn i'r gêm a mewn i'r garfan, fi'n credu bod nhw'n mynd i weld un anodd troi i ffortiwn o rownd. Ie, oedd Shane Williams ar podcast arall yn othsol wythnos yma, ddim sôn pa un, ond fi'n rhan o fe. Ond oedd e'n gweud, pwy yw'r bechgyn ifanc sydd dod trwy'r Scarlett? Oherwydd mae fe, oedd e moyn gweld dwi'n pil yn llwyddiannus, oherwydd bod nhw'n gyfeillion wrth gwrs yn chwarae dy gilydd garfan yn ysgol 2005. A ti'n meddwl amdano fe, fi'n cytuno'n rhannol a fi'n anghytuno'n rhannol, oherwydd fi'n meddwl am y chwaraewyr sydd wedi sefyll mas i fi eleni'r Scarlett. Ni'n barod yn sôn am Max Page yn rhanbarthol yn dod trwyddo. Fi'n meddwl Teddy Leddenbarrow, mae fe wedi bod yn dda iawn. Ddim y chwaraewr llawn belled, ond mae fe wedi gweithio mor galed yn ystod y tymor. Fi wedi bod, pob tro mae fe wedi dod bat ar caf i'n meddwl, o ti'n gallu bod yn browd o dy berfformiad i. Ti wedi rhoi popeth mewn i gêm yma. A os fi'n bod yn onest, yn credu fi'n gallu gweud hwnna'n bob un, bob tro, y dyle ti. Charlie Titcomb, fi wedi meddwl, pryd mae wedi cael y cyfle, mae wedi wario dda. Dwi wedi wedi cael llawer o gyfleoedd oherwydd bod Sam Costello a Johan Lloyd wrth gwrs o flanau, ond dal fi'n meddwl falle allu wedi cael ambell gyfle arall. Ond heb lawn hynny, pwy yw'r boes ifanc sydd... Ben Williams falle un neu ddoi gêm wedi cael dda, yn enwedig mas yn Africa, mae'n gofio fe. Ond pwy arall yw'r boes ifanc sy'n dod trwyddo sy'n dangos bod nhw lan i'r safon. Fel boes fel Alex Mann neu James Fender neu gyda dreigiau rhywun fel hyn neu Rhyn Owen neu boes fel yna. Wel, dyna'r problem. Does dim lot mwy na'r rhain i ti enwi. Fi yn twmlo ar y degau, yn hytrach na bod yn anturus gyda'i ddewisiadau, mae Dwayne Peele wedi dewis tîm saff. Tîm o enwau felly sydd wedi bod o gwmpas ers blynyddau. Achos fi'n twmlo bod nhw'n desbryd am fuddugoliaeth. A fel, un enw arall yw Tommy Lewis yn dyfer ar asger. Ond y broblem yw, so ni wedi gweld digon o fe, achos yw'r bêl ddim wedi bod yn mas i'r esgyll. Achos mae'r bêl maen nhw wedi cael, ddim yn effernol, maen nhw wedi ffod cico fe bant, neu maen nhw'n colli'r bêl. Ond yn bersonol, fi'n gwybod falle, mae ddwy gêm o lor tymor erbyn Zebra a Dreigiau yn ystadegol oherwydd y canlyniadau, y ddau dîm gwanna yn y tabl, ond byddwn ni wedi licio gweld Peel falle yn mynd reit. Mae angen i fi fod yn cymryd chance yn un. Os gollwn ni, gollwn ni. So ni newid yn tymor ni os ni'n colli'r ddoi gêm diwetha yma. Mae lli newid yn tymor os ni'n ennill y ddoi gêm diwetha, ond rhoi cyfle i rai o'r chwaraewyr ifanc yma fel o ti'n sôn, fel Titcomb, Ben Williams. Pan maen nhw wedi cael amser ar y ca, maen nhw wedi edrych yn dda. Jyst o'n nhw wedi cael digon amser ar y ca, achos mae wedi bod yn ofn colli gemau, ond y reality yw, maen nhw wedi colli'r gemau ni anyway. So pa wahaniaeth yw e, os ti'n dewis rhywun sy'n 80 oed, di cael 100 o gemau i'r rhanbarth, neu os ti'n dewis rhywun sy'n 19 sy'n wario 30 gemau i'r rhanbarth. So mae'n ei gwaniaeth, achos rhywun byddai'r canlyniad i bod worst case scenario. Ie, un arall wrth gwrs i enwi yw Joe Roberts, ond wrth gwrs ei anna fe, sy'n hoffi'r gwir am y ti fe, ond
mae fe'n bron yn brofiadol nawr, bod fe'n Ydy, mond bod yna flwyddyn. Blwyddyn neu ddwy ond herwydd anafiadau. O'n i'n disgwyl gweld fwy o Archie Hughes eleni, ond i fod yn deg i Peel, pryd fi wedi gweld fi heb meddwl mae fe wedi bod yn wych. Mae fe heb gael y flwyddyn gorau. Fi wedi gweld e'n ware, dim ond unwaith neu ddwywaith wedi gweld e'n ware i Queens Cyrfyrddin, a mae fe heb gael y gêm orau, ond weithiau mae fe wedi ware yn dda nôl y sôn os ti'n darllen y papur a ysteg a pob eraill. Ond fi'n rhwystredig ar y foment y Scarlett. Ceri, maen nhw wedi cael anafiadau yn y safleoedd eraill, Jack Price, fel o'n i sôn, y gefnwr, yr ail reng, boes fel, mae'n heb cael cysondeb yn yr ail reng. Da Morgan Jones, anafiadau i fe, Jack Davis. Na, mae hwnna i'r gefnwr, a Jack Price i'r Jack ail Price reng. yw'r Sorry, ail fi ddim reng, ie. mixo nhw lan. Ond gewn ni weld. Heb wneud o'r bod fan yn byti rhoi pwyslais ar y Scarlett. Well i ni roi pwyslais ar rhywun arall. Dreigiau, ewn ni fyna. Yr un stori i nhw o'n nhw mewn y gêm, a wedyn wff, dwy, dwy neu tair funud ar ôl hynny, maen nhw'n rhoi cisio bant, a wedyn, tuag at ddiwedd y gêm, oedd e fel, oedd rhyw, y ddywediad Saesneg, the Dambusters, oedd yr ffilm na enwog, Dambusters wedi dod draw, oedd rhyw bom di mynd dros y llun na bwrw'r wal a oedd sgori ceisio am hwyl yn dod o'r Stormers erbyn y diwedd. O, na, fi'n credu oedd e bach to, oedd e tîm pen yn cwmpo, gwybod bod nhw mas o'r gêm, dim byd rili chwarae, a mae just yn bryderus fi'n credu yn hir dymor y gap sy'n rhwng rhanbarthau Cymru a'r tîm a gweddill y tîm oedd yn y gyngred heblaw ambell i dîm gwan, un tîm gwan o De Affrica, mae'r Sharks yn stryglan lenni, ond ar y bapur, ti'n disgwyl nhw fod yn le man nhw. A pan ti'n edrych bethau ar le mae Bennett yn y tabl, le mae Connacht yn y tabl, le mae Caredin yn y tabl, tîm oedd yn draddodiadol sydd wedi bod falle yn wannach na rhanbarthau Cymru, fi'n credu bod y tri o'n nhw'n uwch na'r pedwar rhanbarth o Gymru bellach yn y tabl. A hwnna yw'r bryder mwyaf i fi. Dim bod ni'n colli o wythnos i wythnos, ond y damage hir dymor, le mae hwn yn mynd i adael ni yn hermau gobeithio cyrraedd y gêm ail-gyfle yn y tair mlynedd nesaf. Fi'n credu bod tîm oedd Cymru gyd yn mynd i ddioddau os nad yw'r rhywbeth mawr yn newid. Oedd Sean fawr i weld y dreigiau y penwthnos, oherwydd oedd gymaint o deimlad dda o ran y rhanbarth wrth diwetha. A ti'n gweld, wyt ti'n gallu gweld e? I fod yn deg, am y 40 munud gyntaf, ti'n gallu gweld yr argraff bositif wedi dod trwyddo o'r arwyddiadau wythnos gynt, o be wedi cael ei ddweud yn y press, da Rhys Bloomberg yn dod draw, oedd popeth yn edrych mor bositif, a wedyn, Feinberg yn gofyn sylw yn dod mlaen, a wedyn fod nhw'n sgorau citiau fel hwyl, a mae fe'n dalent mae fe'n mynd i fod i ysgyn. Mae fe'n, oedd e wedi wario yn goleg Llanmddyfri am flwyddyn, a fi'n credu bod nhw'n gobeithio bydd Warren Gatton yn gobeithio bydd yn aros 5 mlynedd yn arall i fod yn gallu wario dros Gymru, ond mae fe'n dalent o fri, a gobeithio bod fe'n cario ymlaen y ffordd mae fe'n mynd. Ond be sydd dal i wario am ddod y dreigiau yma, ti'n gweld, dau Flanagan wedi dod mas o weid, maen nhw moyn stopio'r Gweilch rhag cyrraedd yr 8 ucha. Fe hwnna gyd sydd â nhw i waren dan y flwyddyn. Ie, ond fi'n credu, beth sy'n helpu Flanagan fyna yw cyfraniad y Gweilch pan wythnos bethau, achos maen nhw mwy neu lai yn darantid o beidio cyrraedd na, fe. Ond maen nhw dal gallu gorffen eich ben y Scarlett. I fi, dyna'i target nhw nawr. Os yw'r yn amlwg fi'n credu sy'n Scarlett yn ennill pan wythnos mae'n mynd i fod bach mwy yn galetach. Ond mae Scarlett ddim yn cael y fuddugoliaeth yn zebra. Mae'r dreigiau yn gorfod targedu Judgment Day na fel cyfle i beidio gorffen yr rhanbarth isa. A ar ôl, ar fe ti'n gweud, wythnos diwetha, llawn newyddion da, ar ôl hwnna i gyd, os nhw nawr yn gallu gorffen y tymor, y trydydd rhanbarth o Gymru, mae fe'n
adeiladu fwy o momentum, fwy o bositifrwydd am y mewn i tymor nesaf. Fi'n credu mae popeth nawr mae dreigiau wneud yn gofod cael ei sianelu ar gyfer tymor nesaf. Achos mae gymaint o feel good o gwmpas y lle gyda'r chwaraewyr sy'n dod mewn, y tîm oddi ar y ca sy'n dod mewn, mae popeth yn adeiladu crescendo o tymor nesaf. Nawr, yn amlwg, maen nhw eisiau gorffen y tymor yn gryf, mae dan nhw 2 darbi. Fi'n gwybod does dim un nhw adre, ond ni gyd yn gwybod mae darbys, dyw e byth yn mynd yn ôl ffôn book. Mae ffordd yn mas o ffenest, ond os gyllen nhw upseto'r Gweilch, wel, mae fe mynd i roi tipyn o hob nhw wedyn mewn i'r gêm na gyda Scarlett yn mynd reit. Winner takes all, o byd o ennill y llwy bren o tîm oedd Gymru, a mewn tymor effernol i 3 o rhanbarthau Cymru yn y gyngred, bydde peido gorffen gweilod yn tipyn o hwb, dyn ni'n meddwl. Ie, maen nhw'n ware, fel ti'n gweud, y Gweilch ar y penwythnos, fi'n credu dydd Sadwrn yna, ie, dydd Sadwrn yw ar 3 o'r gloch, a mae Scarlett yn ware nos Wener mas yn zebra. Mewn un gair, os mae'r Scarlett yn colli yn zebra? Wel, disaster. Disaster. Ie, Yeah. dal. Ie, oce. Yeah, just fi'n credu, os ti'n gallu dewis 2 gêm i orffen y tymor, a bod ti'n cael chwarae'r 2 dîm sy'n yn y tabl, ti'n gorfod targedu 2 bonus point win. Regardless o fel ti wedi chwarae, fi'n credu mae digon da'r Scarlett i ddisgwyl ennill y pwynt bonus mas yna. Ie. Wrth gwrs, Gweilch, na'n ni sôn am nhw, fel nes i sôn, ddim y perfformau i'r gorau dyn nhw chwaith. Fi credu oedd Alex yn gweud i fi, bydd dechrau'r wythnos, bod wedi rhoi 17 cais i ffwrdd yn y 2 gwyn diwetha. Um, bydd Mark Jones ddim yn hapus yn hwnna, a fi'n credu oedd e ddim yn ôl y sôn. Be yw'r... Oedd gymaint o bositifrwydd ar ôl y perfformiad yna yn erbyn Stormers, ennill mas na'n Stormers, so, wych. A mae fe bron fel mae wedi rhoi clod i'w hunain, rhoi clap ar y cefn, ond, gwrs, o'n nhw'n erbyn tîm wych. A wnaethon ni weld y lefelau sydd yn y gyngred ar y foment, mae fe'n lefel gwbl wahanol yn gwared erbyn Leinster pryd nhw'n wared dda, yn dywe. O, definite. A fi'n credu, oedd Leinster yn targedu'r gêm a fel ffordd o gair gap ar Glasgow a mynd am y top spot na yn y gyngred. Fi'n credu, do pwy bydde Leinster di war ar y penwthnos, bydde'r sgôr di bod eitha tebyg i beth oedd e. Y Gweilch oedd yn lwcus, mae nhw oedd ar y receiving end ohono fe. Ond i fi, beth oedd yn siomedig oedd fe nath y Gweilch, y gwaith caled, ar ôl me lawr yn gynnar, 14 ddim, dod nôl â 14 ar yr un, a ni'n meddwl, reit, oce, cadwch chi'n dyn nawr, just aryswch yn y gêm am gymaint o amser, hyd yn oed cyrraedd hanner amser dal yn y gêm a chance dyn ni. Ond wedyn, wel, fi'n gwybod beth y gwyddoedd yn yr ail hanner. Mae fel bod nhw wedi anghofio, ath 15 dyn mewn Cris Gweilch mewn i'r stafelloedd newid, a oedd 15 person gwahanol mas yr ail hanner. A nhw'n ddim yn gwybod, o'n nhw'n mynd edrych am nhw'n chwarae rygbi o blaen, oedd e just camgymeriad ar ôl camgymeriad. Wrth gwrs, mae'r rhaid roi clod i Leinster achos o'n nhw just lefel gwahanol. Fel ti'n gweud, mae'n yn dangos falle, y gwahaniaeth sy'n rhwng tîm gorau Cymru eleni. A, wel, Tîm argument. gorau Ewrop, efo. Ie, yn union. A mae fe'n worrying i fi faint o'r beth yw'r gwahaniaeth yn y safon rhwng y ddoi dîm. Ie, oedd e'n eitha enfawr yn dod e. Y peth rhyfedd, wel, nid rhyfedd falle, ond rwystredig i fi oedd, gyda nhw'r cais na yw'n Watkin, da iawn dy fe, oedd e wedi gwneud yn dda iawn i torri yn erbyn y graen y sgori. Wedyn y kick let draws gan Dan Edwards, oedd e'n waren dda ar y pryd ni, chwarae teg, a Luke Morgan yn gymryd yn awyr, cymryd amser i'w gael ei weld, ond oedd e'n gic gosb Geri Melin, da iawn, cais cop, sorry, Geri Melin. A wedyn, mae Leinster lawr i 14, a pwy sy'n sgori nesaf? Leinster. A dyna beth sy'n rwystredig, yw e? Ti'n gwylio tîm o Gymru pryd maen nhw waren yn erbyn 14, yn erbyn gwylio tîmedd fel Leinster, a mae fe gymaint yn wahanol. Mae fe fel bod tîmau Gymru methu cymryd mantes o'r ffaith bod tîm arall lawr dyn, a mae tîm oedd Iwerddon, neu Werig Leinster, jyst mynd, o reit, ni'n gwrsio i wario fan hyn, ni'n lledu'r bil, ni'n rhedeg e'r borpan, a ni'n sgori ceisiau. Dyna fel o'n i'n gweld, anyway. O ie, yn union.
ma lot o naifrwydd fi'n credu yn rhanbarthau Cymru pan ma nhw dyn ychwanegol. Ma nhw'n, reit, so ni'n mynd i newid game plan ni, ni'n mynd i Mm, stico i beth ni wedi cael yn hyfforddi i wneud, beth ni wedi cael i'w ddweud i wneud. Odi, fi'n cytuno o reidrwydd mae rygbi yn gêm ti'n chwarae i structure, ti'n chwarae i'r cynllun stati. Ond weithiau, mae ti'n just edrych lan a gweld beth sydd o flaen di. A mm. gymaint o gyfleoedd mae rhanbarthau Cymru yn gwastraffu ar draws tymor, gan bod nhw ddim yn newid o'i game plan pan mae yna cyfle i fynd. A ie, fi jyst yn twmlo, mae eisiau ni fynd nôl a felly chwarae fwy o heads-up rygbi. A sy'n cyfle i ledu fe, ti'n lledu fe. A Yn enwedig pryd mae cefnwr sydd ar goll. mae gap yn y diffyg rolau, oes e? Ie, oedd y ffroli oedd y dyn oedd bant o'r ca, felly os does dim lle tu ôl, falle maen nhw'n rhoi'r ddwy ysgellwr nôl na, falle maen nhw'n rhoi'r deg tu ôl. Wel, wedyn ti'n war yn erbyn 12 dyn. Siŵr o fod mae lle ar yr asgell, ar yr asgell. Sorry, rhywbeth yn gwybod fyna, fi'n mynd yn or awyddus. Ond, ie, os mae nhw'n gwybod nôl, mae lle yn yr asgell i lenni'r byr. Os maen nhw'n dod lan, wedyn 50-22. Ie. Nid 22 trwy'r amser. A sa'n gwybod pam... Oi, o'n rwystredig. Fi wedi gweld gymaint o weithiau eleni, a fi wedi cael llawn bol o fe, i fod yn onest. Mae Cymru wedi bod yn un peth eleni fyd. So, ond yn rhan y Gweilch, perfformiad, ambell i perfformiad da, ni'n meddwl bod Dan Edwards yn dda am rhyw 30 i 40 munud. Fi'n credu nath o gwmpo off yn y dechrau'r ail hanner. Mae'r Keelan Giles yn edrych yn dda iawn, a wrth gwrs, mae fe'n braf iawn weld Jack Morgan nôl ar gar rygbi. Fi'n credu bydd e'n gapten dros Gymru dros y haf. Um, Bersonol fi, gobeithio gaeth yr haf bant i gryfhau hyd yn oed ymhellach a dod dros yr anaf. Na bod Gatland fydd y siŵr o fynd efo fel capten. O'n i'n fan mawr o David Jenkins yn capten dros y chwe gwlad. Dim bod fi'n credu bod Jack Morgan wedi gwneud dim byd yn wrong. Just oedd rhywbeth am steil Jenkins, o'n i'n fan mawr ohono fe. Sa'n gwybod beth wneud e gyda hynny. Ond os yw'n Dan Edwards, fi'n gobeithio geith e fynd ar Taith Cymru, a fi'n gobeithio wneud y Gweilch weld mae fe'w dyfodol rhif deg, a bod nhw'n rhoi string o gemau iddo fe, achos dim byd yn erbyn Owen Williams, dim byd yn erbyn Walsh, ond mae rhywbeth special am Dan Edwards, a mae rhaid datblygu sgiliau fe nawr trwy bod e dal yn barod i ddysgu. Os unwaith eithaf mynd i'r habits o bethau, mae'n gyletach switch o bethau rownd. Mae fe dal yn awydd i ddysgu nawr yw'r amser. Beth sydd ar o'r foment, mae fe bron fel, pryd maen nhw'n mynd mas i Africa i gemau, maen nhw ddim yn disgwyl ennill, maen nhw'n wario Dan Edwards. Mae fe'n wario'r gemau lle maen nhw ddim yn disgwyl ennill, lle maen nhw falle yn mynd am cais pwynt bonus, a wedyn mae Owen Williams yn wario'r gemau agos, o'n i'n meddwl, yn wedig yn Ewrop yn erbyn Caer Loiw, oedd e ddim llawer o siap arno fe, a o'n i'n meddwl, oedd e'n cael gêm wael. A wedyn, ti'n sôn am Jack Walsh. Fi yn fan o fe. Fi'n meddwl bod e wedi bod un o'r, wel, os na'r deg gorau yng Nghymru eleni, un o'r deg gorau yn Nghymru eleni. Ond, fi'n gwybod cytuno. Dan Edwards yw'r dyfodol yma. Fi'n credu bod fi yw'r dyfodol Cymru fel deg fyd, ond gen i weld shrif hynny. Fi'n anghytuno Randolph Jenkins. Bydd y well gyda fi Jack Morgan fel gapten, ond mae'r cwestiwn wedyn, beth ti'n neud yn y rhain ôl, oherwydd os ti'n mynd i gweud bod Jack Morgan yn dod syth nôl mewn, sa'n credu bod Gatlin moyn weld Jack Morgan Tommy Reffel fel nath o wneud yn erbyn Ariannu'n to. Felly ti'n gollwng Tommy Reffel, a mae hwnna'n, wel, anodd iawn i wneud ar ôl i perfformiad yn y chwe gwlad. O, di, ie. I fi, fel chwarae yn y chwe gwlad, mae fe un o enwau cyntaf ar y team sheet, ond wedyn, fel ti'n gweud, nath yr arbrawf ddim gweithio yn erbyn yr Ariannu'n, a ni'n gwybod dyw Gatland ddim yn hoffi gwneud yr un camgymeriad dwywaith. Wedyn, um, y tebygol rwydd yw, os mae Jack Morgan yw capten Cymru, a ni'n cymryd yn ganio tawl mae gan bai fe nath arwain i cwpan y byd, gan bod e'n holliach, ni'n cymryd fydd gadael ni ddewis mae fe fydd y capten, a mae Reffel yn gobeithio bod Jack Morgan yn cael anaf hir dymor arall, lle gael fwy o capiau, fi'n gwybod. Dim bod fi'n meddwl bod e'n meddwl na o gwbl, dim bod
So'n dechrau straeon fan hyn nawr, dwi'n wedi siarad ar FL o gwbl. Ond na, mae'n anodd yn dweud, achos i yn Nghymru, ni'n blest gyda gymaint o dalent yn y rheng ôl. A mae gymaint o chwaraewyr, ti'n edrych nôl nawr, a ti'n meddwl, gallai fi wedi cael hanner cant o gapiau, sef ddim yn chwarae yn yr era yna. Gallai fi wedi cael hanner... A ni'n gweld y tro ar ôl tro. Ni'n anffodus mewn ffordd, mae dim ond tri sy'n chwarae yn y rheng ôl, achos gallai ti ddewis 5 neu 6 bob gêm sy'n llawn heddiannol o fod ar GA Cymru. Ie, so Tibric yn war yn y canol, felly oedd e'n wedi cael, wel, bod Jonathan Davies a Jimmy Ross yn eithaf ar y cyfnod, ond i ddweud bach, ond os oedd e'n war yn y canol, falle ddim bydd wedi cael 150 o gapiau yn hytrach na rhyw 80 a gafodd e. Cyn i ni sôn ymlaen i Gaerdydd, hoffwn i wei dangos falle sydd ar y dabl y URC a gobeithion y Gweilch o gyrraedd yr 8 So mae'r Gweilch nawr wedi gwybod i 11 safle. Ar ôl ennill yn y Stormers, y pawb ddim yn disgwyl i nhw wneud hynny. Oedd pawb yn meddwl, o reit, mae'n sicr mynd i gael 8 ucha, ond mae'r canlyniadau ddim wedi mynd o'i blaen nhw o gwbl. Nawr, y sefyllfa yw, yn blwmp ac yn y blaen, Caeredin yn 7, mae dyn nhw 48 o bwyntiau, Ulster yn 6, 49, fi'n credu bod Ulster yn saff nawr. A Benetton yn 8 a 48 o bwyntiau. Tu ôl nhw, Connacht 44 a'r Lions 44. Nawr, y ffaith yw, mae Caeredin, y gêm nesaf sydd yn nhw, os ni'n anwybyddu Ulster, herwydd mae Ulster, sa'n siŵr os byd nhw'n cael, falle bydd nhw ddim yn cael y pwynt, felly mae gobeith ar Gweilch, herwydd mae Ulster yn ware gallwn yr erbyn Leinster a ffwrdd i Munster yn gefau ola y tymor. Ond, os ni'n edrych ar Gaeredin, y Caeredin yn ware yn erbyn Munster, a wedyn maen nhw'n teithio i Benetton. Felly, yn sicr, mae un o'r dimoedd, nillau Edinburgh nillau Caeredin neu Benetton yn mynd i fod yn yr 8 ucha. Mae hwnna'n bron yn sicr. Yr unig reswm fe ddim yn sicr yw os bod os bod nhw'n gêm gyfartal rhwng Caeredin a Benetton, a wedyn mae popeth yn mynd mas o'r ffenest. Calculator mas wedyn a popeth yn dweud, ie. Ie, ond byddwch chi'n disgwyl bydd un o'r tîm oedd yna'n ennill y gêm ola, a wedyn bydd nhw'n sicr o'i le. Mae Benetton yn ware, penwthnos ma, maen nhw'n ware yn erbyn Bulls i ffwrdd, felly bydd ti'n disgwyl bydd y Bulls yn ennill hwnna, a wedyn mae gobeith falle Gaeredin i sicrhau ei le os maen nhw'n fuddugol yn erbyn Munster. Wedyn, os ti'n edrych nôl o dan hynny, mae Connacht gatre yn erbyn Stormers a mae Lions gatre yn erbyn Glasgow, penwthnos ma. Cyfle'r ddoi dîm i ennill, yn ywedig y ffordd mae Stormers yn war ar y foment. Mae Stormers ddim yn war yn dda o gwbl, ond nhw wedi llwyddo a cael fuddugoliaeth ar y penwthnos, ond o'n i ddim yn credu bod nhw'n dda iawn. Ie, yn ymwedig yn yr hanner gyntaf, a nhw'n wael iawn yn erbyn y Gweilch. Felly, bydd gobeith da Connacht cael fuddugoliaeth yna, a mae falle fwy dyn nhw i waren dyna. A wedyn Lions yn erbyn Glasgow. Yr wythnos ar ôl ni, mae Connacht yn teithio i Leinster, felly byddwch chi'n disgwyl bydd y Leinster yn fuddugol. Mae hwnna'n dda i'r Gweilch. A mae Lions yn teithio i'r Stormers, a byddwch chi'n disgwyl i Stormers falle cael fuddugoliaeth fel fi sôn, mae ddim wedi gysol. Os ydych chi'n Gweilch, mae'n syml. Mae rhaid i nhw gael 5 pwynt o'r 2 gêm diwethaf, Mae dim gobeith os maen nhw ddim yn cael 10 pwynt o fan hyn i ddiwedd y tymor. Os gobeith yn nhw o gwbl, Carwyn, mae fe'n dasganol. Fuddugoliaeth Benetton wythnos diwethaf nath wneud e. Ie. Ti'n gwybod beth? 9 o gloch nos ar yn diwetha, o'n i'n meddwl bod unrhyw obaith yn nhw. Ti wedi mynd trwy'r fixtures na i gyd fanna nawr, a fi yn credu bod Ulster, Caeredin a Benetton yn mynd i gael dim pwyntiau penwythnos yma. So mae nhw'n aros ar 49, 48, 48. Connacht gallen nhw ennill, mynd ar nhw 48. Dyw hwnna ddim yn ddiwedd y byd, achos mae'r Gweilch dal yn clu dal nhw. Lions un peth, 48 dal clu dal nhw. Mae Gweilch yn mynd i 45. Wedyn, ti'n gallu dychmygu Judgment Day, a Gweilch yn gorfod cael... Achos mae'r staggered kick-offs o byddech yn fe. So bydd y Gweilch felly yn gwybod beth angen nhw'n wneud cyn bod nhw'n cic o'r pel. Ie, so bydd nhw'n gwybod canlyniad Connacht,
yn barod, cyn i nhw cico pêl, bydd nhw'n gwybod canlyniad Lions, Caeredin a Benetton. Felly bydd nhw'n gwybod pob canlyniad cyn i nhw wario, bydd nhw'n gwybod beth maen nhw angen mynd mas a ennill. So, sefyllfa gorau i nhw yw bod nhw'n gwybod, reit, ni mond angen ennill. Ie. Herwydd, os maen nhw'n trial chaso'r gêm a chaso'r pum cais, maen nhw'n mynd i fod yn anodd i nhw, yn erbyn Cydydd ar Judgment Day. Ond os maen nhw'n gwybod dim ond fuddugoliaeth maen nhw angen, mae lygedyn o beth, fi'n mynd i gweud. So, y peth nath taflu popeth lan yn yr awyr oedd canlyniad Benetton mas yn ddeffrau. Oedd neb yn disgwyl nhw ennill mas na. Y taw Sharks oedd e. A nath nhw, oedd nhw fuddugol o 25 i 24. A wedyn, wrth gwrs, cwbl o nosau cynt, Ulster yn cael 2 bwynt, fi'n credu. Na, Benetton yn cael 2 bwynt yn erbyn Ulster, a Ulster yn cael pwynt Ie. bonus yn bedwar o geisio. Felly, mae'r canlyniadau wedi mynd yn erbyn nhw'n y bythefnos diwetha, ond mae lygedyn o beth. Just O, bach. ar ôl doi 60-point hammering, i ddal bod gyda llygedyn o obaith, ti'n gorfod cymryd hwnna, dwi ti. A to, ti'n disgwyl y Gweilch ar bapur i ennill y ddwy gêm dwytha gyda pwynt bonus. Be sy'n mynd i wneud pethau yn galed yw os yw Caeredin a Benetton yn pigo rhyw bwynt neu ddau lan penwthnos. Achos ti'n gallu gweld pan maen nhw'n chwarae gili, mae'n mynd i fod yn gêm agos, so bosib Mm. geith y pwy sy'n colli'r gêm na pwynt bonus, a na mae'n mynd yn tricky. So i'r Gweilch cael ein robeth, mae rhaid nhw gael 10 pwynt, ond mae hefyd angen i Benetton, Caeredin a Ulster gael ddim byd penwthnos ma fi'n credu i gadw'r cnewyllun o beth yn fyw. Ie, ti'n gweld beth sydd wedi digwydd i'r Gweilch yn yr... Maen nhw nawr, points difference, maen nhw'n minus 52 nawr. O Yes. nhw yn y positif cwpl o ddnosau nôl, a mae fe wedi mynd sian ôl, sian ôl, sian ôl. Mae'n bod ni'n mynd i bod anwyd y fi, na fi'n iawn. Wish ni sôn am gydydd. Yeah. Fi trial, sa'n trial bod yn negatif, ond mae fe'n anodd pryd mae pob rhanbarth yn colli. A oedd Caerdydd, o'n nhw yn y gêm to, beth sy'n gweud yma hanner gyntaf, o'n nhw yn ddo fe, a wedyn momentum dwl, o'n i'n meddwl, cais hwn y gefnwr oedd e'n rhy hawdd, oedd ambell i sgarmet yn rhy hawdd y ffordd o'r Lions yn cael mantes, a wedyn Chitwk yn dod ymlaen a wario fel rhyw oedd e'n atgoffa fi, oedd sy'n cofio os ti'n cofio, oedd Cymru'n wario di Africa blynydde maith yn ôl. A Cymru mewn y gêm, a wedyn Willem Albert yn dod ymlaen i di Africa, a wedyn sgori 2 o geisiau, tynnu'r gêm i ffwrdd. Oedd e'r un fath o berfformiad, o'n i'n meddwl. Be oedd asesiad ydi o Gaerdydd? Ie, to fel yn y gêm, ond ddim yn y gêm ar y sgorfwr chwaith yn dweud. Mae mewn rhan amser 17 i 3 lawr, a ti'n fel, cyfleon di mynd a just... Ti'n bron o fo'n gwybod bod nhw ddim yn mynd i ennill y gêm, achos bod nhw'n methu cadw lan gyda'r sgori, a mae just... O, maen nhw'n di-rwystredig ar y degau, achos wel, a bod yn honest, mae bob rhan bardd, ar bapur, maen nhw'n dîm da. Um, Mm. ond just, am pa bynnag reswm, mae diffyg, hyder, diffyg belief, fi'n mynd gwybod beth yw e, ond maen nhw'n, fel, wnaethon ni joke yn y cwbl o thosau yn ôl, ond fe, maen nhw'n ennill, neu o fewn 7 pwynt. Does dim torri'r mold na i gael, ond fi'n gwybod pan wythnos diwetha, fe dorfon yr mold na, gaethon nhw bach o grysfa ar y sgorfwrdd, ond na, mae just to eisiau pre-season, le maen nhw'n joio, bach o hwyl, a just enjoy war y rygbi to, a wedyn, falle, lle nhw ddangos fai mor dda nhw. Ie, o'n i'n rhwystredig fel oedd Gwyn Jones ar sylwebaeth bod Caerdydd ddim yn mynd am y bus trwy'r amser, a dyn nhw'n dim mynd wedi cicio fe oddi ar y cac. Oedd gymaint o gyfleon dyn nhw, beth o fewn 40 metr. A os mae Neil Jenkins neu Lee Half yn ei ti ar y ca, digon teg. Maen nhw'n cadw'r pwyntiau mewn tic o drosto. Ti'n meddwl am y gêm na, gemau Cymru yn erbyn yr Alban rhyw 10 blwyddyn yn ôl. O'n nhw'n effernol, ond oedd Cymru yn ennill nhw oherwydd oedd Half yn ei cico popeth. Ti'n meddwl am y gêm
enwog nes ni, mae Scott Gibbs yn sgorio cais y reswm mae Cymru yn ennill yw bod ni Jenkins yn cico bopeth yn ystod y gêm. A, ond dyw Tîn Ystyd ddim gicwr o safon hynny. A nath o fethu da dwy gic, fi'n cael nath bithw yn dod ymlaen a cico hanner ffordd. Oedd, a mewn y sefyllfa hynna yn De Affrica, pryd mae bach o oruchafiaeth ydych chi, mae rhaid mynd at yr yslis. Mae rhaid. Oherwydd mae rhaid sgorio ceisiau, oherwydd maen nhw'n mynd i ddod nôl. Maen nhw'n mynd i ddod nôl. Chi'n gwybod maen nhw'n mynd i ddod nôl. Felly mae rhaid rhoi trod ar ysbadyn cyfle ydych chi. O, definite. A be sy'n annoying fyna yw'r rhan fwyaf o'r tymor am y corner, maen nhw wedi mynd. Mae yna Mm. adegau lle fi wedi meddwl, cerwch am y pist, Ie, ie. i fel aros, ond fel, na, pa bynnag reswm, fel ti'n gweud, ond nhw'n mynnu mynd a mynd a mynd am y postion, a hyd yn oed tysyn yn risloto popeth, o dal angen ceisiau i giro tîm fel y Lions. So nhw'n mynd i, ti'n gwybod maen nhw'n misgoroli at 3 cais, so mae hwnna wedyn, instantly, mae angen 8 cic gosb i fynd ar y blaen. So fe mynd i ddigwydd. Dyw e ddim yn digwydd yn rygbi bod rhywun mor prolific yna yn mynd am 8 cic gosb fel la. So na, fel, just, mae wedi bod yn dymor llawn rhwystredigaethau a oedd parodrwydd Gaerdydd i fynd am y postion just yn fwy o cherries ar ben yr eising ymlaen i'n dweud. Ie, yn union, fi'n gwybod cytuno. Ie, so dyna'r sesiad o'r penwthnos. Mae bach o bositifrwydd. A be am penwthnos mas yn dod? Ti'n gweld unrhyw buddugoliaeth? Oni bai bod gêm gyfartal. Bydd buddugoliaeth. Nes i weid hwnna un wythnos, a o'n gêm gyfartal. Felly, oni bai ti'n meddwl pwy bydd yn ennill penwthnos yma? Os cyfle, ti'n meddwl bydd Scarlett yn ennill yn erbyn Zebra? Odw, fi'n credu fydd Dwayne Peel yn gwrando ar y podlediad yma a'n cael ei ysbrydoli yn ei areth i'r tîm cynta a bydden nhw'n ennill gyda pwynt bonus. Odw, maen nhw'n gorfod. Fi'n credu, ti'n methu mynd trwy tymor cyfan heb perfformiad 80 munud, hwn yw'r gêm ni i'r Scarlett. Os chi'n wylio ar YouTube, bych chi'n gweld gwyneb fi yn sa'n mor sicr. Fi'n gobeithio bydd Scarlett yn fuddigol. Fi'n credu bydd Zebra yn ennill hwnna. Fi yn credu. Ond fi'n gobeithio, fi'n croesi bysedd a popeth. A gobeithio bydd yna'n perfformiad 80 munud o'r Scarlett. Dyna be fi'n gobeithio'n mawr ar gyfer. Gweilch yn y Bedrige, wel, yn sicr, Gweilch yw'r ffefrynnau. Gweilch yw'r tîm sydd â rhywbeth i wario amdano. Ifer Gweilch sy'n mynd i fod yn fuddigol? Fi'n credu mae just achos fi'n mynd gallu gweld y dreigiau yn ffindo digon o sbrydoliaeth i allu rhoi'r perfformiad sydd angen i feidd i'r Gweilch. Bosib dyn nhw yn y gêm am 20 munud, ond fydd y Dambusters yn dychwelyd. A gan bod y Gweilch yn gwybod beth sy'n rhaid nhw'n wneud nawr, mae ffocws nhw'n mynd i fod ar hwnnw. So maen nhw'n mynd i waru'r gêm i ennill da pwynt bonus. Achos dyw ennill 6 i ddim worthless. Mae rhaid nhw gael pwynt bonus. Ie, fi'n credu bydd Gweilch yn ennill y gêm na, bod dreigiau yn hanesyddol wedi bod yn fuddigol llawer o weithiau yn erbyn y Gweilch. Y gwbl gwrthwyneb a perfformiad nhw'n erbyn Caerdydd. Ond, rhaid i fi gael hwnna mewn. A wedyn, Caerdydd yn erbyn Siarc, mae'n bach yn ddiddorol oherwydd tîm grif wrth gwrs y Sharks sydd heb perfformio i safon bod ni'n disgwyl. Ond bod da'r Sharks gêm enfawr yn dod lan yn cwpan her Ewrop mewn cwpan wythnosau. Pwy ti'n credu ti'n bod ni'n fod yn fuddigol? Mae wedi bod yn flwyddyn hir i Gaerdydd, a mae fe'n edrych fel maen nhw'n dechrau gwegian o ran hynny. Odi, a fi'n credu mae taith i Africa ar wythnos ola ond un y tymor yn greulon. Fi'n gwybod mae'r un mor wael ddyn nhw gorfod teithio draw i Ewrop, ond odi, mae'n dipyn o gêm i gael pan fel ti'n gweud. Mae wedi bod yn dymor hir, anafiadur sŵr garfan to, ddim rili, ddim byd i chwarae am. Ond, fel ti'n gweud, os ti'n mynd i gyda'r Sharks, penwthnos hyn yw e, achos mae llygad nhw'n mynd i'r Ewrop, mae gorfod bod. Does dim, so nhw'n mynd i gyrraedd y gêm ail-gyfle, so nhw'n mynd i fod yn involved yn dim byd ar ôl
ffeinal cwpan her, putting all their eggs in one basket, yn fe mae Sais yn gweud. So fi'n credu, maen nhw'n mynd i edrych ar y tîm a mynd reit, pwy sy'n rhaid ni chwarae, fel gobeith dyn ni i gael nhw'n ffit i'r ffeinal. A fi ddim yn gweld Gaerdydd yn ennill, fi'n credu fydd hi'n gêm lot agosach na mae lot yn mynd i ddisgwyl. Ie, i ddechrau'r penwythnos yma, o'n i'n credu falle bydd y Cardydd yn gallu fod yn fuddigol. Fi'n llai o wythnos nawr. Fi'n credu bydd yn gêm agos. Fi'n i weid rhywbeth fel Sharks gan dri, fi'n credu. A fi'n mynd i aros da hynny. Bod Caerdydd nawr di cwpladau batrwm o golli o 7 pwynt neu llai o bob wythnos. Fi'n mynd i weid bod yn mynd i fynd nôl at y wythnos yma ag gwblhau hynna. Ie, fi'n cytuno ti. Fi'n credu, a falle bydde un o'r gêm yna, fydden nhw'n mynd o the one that got away, oedd chance dyn ni fyna, ond o fewn saith yn sicr, fi'n credu fydd yn gêm agos. Ie, yeah, gwbl cytuno. Unrhyw beth arall fi heb sôn amdano, ambell i beth o newyddion, wrth gwrs, Alex Cuthbert yn gadael Gweilch, wel, Cydydd yn cwyno am beth i gydol y bedrwn nhw, bod e'n cael ei bwrw yn ei wyneb da dacl uchel a swinging arm fel pe bai. Digon teg, fi'n credu mae fe ddim yn edrych yn dda iawn. Ond unrhyw beth arall fi heb sôn amdano? Yr unig beth fydda i sôn o Sangos os ti, Siatlon gyfarch rhyfelwyr Llanelli Warriors, tîm i bawb sy'n Llanelli wedi chwarae 4 canfed gêm dros y penwythnos yn erbyn Port Tywyn. Maen nhw'n chwarae allan o Llanelli Wanderers, ges i fe'n anghywir ar y sgaled ffifr, ond na, tipyn o gamp a mae Siatlon gyfarch gwylym ar chwaraewyr i gyd ar cyrraedd achlysur mor nodedig. Ie, chwarae teg iddyn nhw. Sa'n gwybod llawer amdano nhw, ond os unrhyw wybodaeth eisiau, mae'n edrych fel mae Carwyn yn gwybod popeth am beth nhw, so gofyn amdano fe. Pob lwc i Joe Codina ar y penwythnos, fi'n siŵr mae'n rhaid i hwnna, dim reswm rili. Ond pob lwc iddo fe. A pob lwc i gemau i dîmoedd o Gymru yn y gemau ar y penwythnos. O ran di, bydde ti'n well gweld Gweilch yn curo'r dreigiau? Wel, mae'n swnio'n hall, ond o ran perfformiadau Cymru, bydde fe'n well i weld Gweilch yn ennill. Bydde. Bydde fe hefyd yn rhyddhau'r pwysau ar sgarles i orffen rhanbarth gweilod. A fi'n credu mae'n bwysig bod ni'n cael cynrychiolaeth yn y gemau ail-gyfle, neu yn brwydro i gael cynrychiolaeth yn y gemau ail-gyfle. Mae wedi bod yn flwyddyn effernol i rygbi yng Nghymru, bod ni'n gallu cael tîm yn yr 8 ucha, mae'n rhoi llygedyn o baith i ni bod pethau ar wella. Ie, gobeithio, bys ydy croesi, popeth ydy croesi ar gyfer hynny am yr wythnosau gweddill. Diolch yn fawr iawn i ti, Carwyn. Diolch yn fawr iawn i bawb am rando. Fel fi wedi sôn llawer o weithiau, chi'n gallu gweld ein wyneb ni ar YouTube os ydych chi eisiau. A hefyd, dilyn ni ar gyfryngau cymdeithasol. Fi'n gwybod ni ddim wedi bod mor frwd ar hynny yn ddiweddar, ond ni'n wedi drial felly hynny yn y dyfodol. Ond diolch yn fawr iawn am rando a tan wythnos nesaf, hwyl fawr.